Ha, lé Teungku Asabi yue kheun. Cuba ku jak beuet dayah nyoe dikeue lôn, kheun ju peue nyang jeuet droe. Man ku kolam jeuet, tapi nyoe talakée woe, untuk taneuk jak bak kubu ayah, jak bak kubu mak. Cuba. Ka jeuet jak-jak, tabalek lom. Ah, nyan tanyoe keu tabalek lom, tapi meuseu gurée han geubi izin. Tanyoe tajak. Desya keu gurée, ya? Desya keu gurée. Geutanyoe talakée woe u gampông, taneuk jak bak kubu ayah teuh. Ha, siat, meudua uroe tawoe. Tapi geupeugah lé gurée han jeuet woe, ka beuet ilée. Peue ka jak bak kubu yah keu keuntrok sipala ngon ka beuet. Nah, nyan i Teungku nyang tham nyan peue huköm na desya keuh? Hai, Teungku, desya cit. Pakon desya keuh? Ha, han geubi woe teuh, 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 teuh. Man, meunyo tameudoa inoe dayah, trok dok pahala keu ayah teuh. Trok cit, man, nyoe galak tawoe. Nyan han geubi, ka keuh tapatéh nyoe. Ah, nyan nyang beutôi. Nyan na hadih bak Abia, meunyo lagée nyan ka surah, nyan na hadih bak lôn. Ha. Jadi, hadih jih meuseu teukeudi, ha? Ngon gara-gara lé geutanyoe, ha, man a'ana 'alal maksiat, fahuwa maksiat. Ngon gara-gara tawoe han tarumpok beuet, hana tajak beuet huköm jih desya. Oh, pakon han tarumpok beuet, hai gara-gara tawoe. Ngon sabab tawoe han tarumpok beuet, sehingga, ha, gara-gara han meurumpok beuet desya. Berarti huköm woe jeuet phon. Tapi ngon gara-gara tawoe han tarumpok ék beuet, sehingga hana jeuet teuh huköm agama, nyan geupeudosa lé Allah. Idong keu huköm, woe han meurumpok beuet, desya. Meunyo deuh tadeungoe yah teuh geupeugah ideh lam kubu, meunyo deuh tadeungoe mah deuh tadeungoe lam mata manyak deuh. Cuma meunyo tabeuet sabe-sabe deuh tadeungoe. Hai aneuk meutuwah bèk kawoe, meunyo na sayang keu lôn ka beuet ju inan. Na pahala keu lôn, tapi meunyo kawoe u gampông aneuk meutuwah hana ka beuet, hana ka seumayang jamaah. Meunyo kah nyoe aneuk lôn, aneuk ka duek i dayah nan bèk kajak saho. Ilôn jameun teukuat beuet saho na kujak. Di manyak-manyak lé lôn teuh luwa beuet ubé ureueng droeneuh, hana woe-woe u gampông. Ha, sabab ilôn hana yah peusidli. Di teungoh luwa beuet meuninggai yah lôn. Ha, geupeugah lé gurèe lôn, bèk kawoe. Meunyo na sayang keu yah keu bèk kawoe, pakon tanyoe jak beuet na pahala ureueng lam kubu, ha, geupeuphôi adeueb lé Allah Taala, ka keuh kupeudeh. Ibu lôn hai, lôn-lôn salah. Sabab han kubi woe jih. Kiban huköm tawoe meunyo han tarumpok beuet desya. Desya, ka deungoe buloe, bèk ka murne. Nyoe, nyoe, nyoe. Meunyoe? Nyoe man. Jinoe ka kleuh nyoe tu. Nan cana woe dah. Woe, woe nyoe, woe nyoe siuroe nyan. Na pri? Hana bak uroe raya keudua ka, hana pri beuet nyoe ya. Ha, pane na pri beuet, sapa ka pri beuet? Ka uroe raya keudua kan pri beuet ya. Hana pri? Hana pri. Hana pri dayah. Hana ék beuet. Inoe dayah nyoe pri beuet maté. Kon, miseu hana taék beuet lagèe uroe Jumat. Uroe Jumat tadi hana beuet. Miseu lagèe nyan, uroe raya keuphon, uroe raya keudua na kan? Uroe raya phon tateukeubie. Sampai uroe raya keupeuet. Ya. Ha, malam teukeubie geulantoe taék beuet. Meunyo ka tawoe gampông, ka hana ada nyang kah? Gadoh tamè bola buet tong uroe kah? Na phala deueng huköm Allah, kiban huköm main bola buet tong? Peue main bola buet tong? Boh beureutok, boh pui keu gampông droeneuh nyang tayue balon na. Na peue keu bola bui keu? Peue gampông droeneuh boh pui keu? Nyang kuneng-kuneng. Kuneng, mirah, ijo, ah. Nyang tayue pih tamong angén nyang kumbong. Boh tikumbong. Balon. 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 Peue huköm main balon? Aneuk aku lupa, aneuk miet galak main. Aneuk miet galak main. Man, meunyo ka tajak beuet, tawoe tajak main balon. Sia hana taék beuet. Tajak main balon di gampông nyan desya di. Jih tajak beuet tanyoe keunoe. Galak tamain balon di gampông. Lagèe tamain bola. Tawoe nan, meuuroe tadong. Hana lé main ék beuet inoe dayah. Nyoe huköm jih desya, nyoe kan. Kiban, kiban malah desya geupeugah, padahai na udeb surah ki. Peulalée droe bak balon, dimaling peulalée droe bak judi. Kiban meunurot droeneuh geupeugah Keumala, dibandeng tawoe tameu'en balon limong uroe, hana taék beuet, nyan desya. Ha. Kan kana surah ki. Teungku Keumala geupeugah jih meu'en balon. Ha. Hana peue-peue. Hana peue-peue. Jih ka peudupat ka peuleuh. Ada meu'en balon jeuet. Asai nyang bèk tinggai beuet. Miseue ka tajak u dayah. Mam, kalon tajak u dayah, umu 13. Oh, umu 3 thon baru tameu'en balon. Nyan meudroe tu, nyan jeuet tu. Kiban Teungku Keumala? Nyan bak surah ki kiban. Ha, bak takih huköm meu'en balon nyan, geupeugah hareuem. Hai, mita meu'en balon na boh-boh watèe, rugoe watèe. Ha, boh-boh watèe, rugoe watèe. Huköm peurugoe droe peue na desya peue hana? Desya. Desya, na geutuléh lam Quran. Pat? Ayat tu. Ha, nyoe simak. Na ayat. Wal asri innal insana lafi khusrin. Ureueng lalée boh-boh watée hana geupakée keu ibadat nyan rugoe. Makna rugoe tamong nuraka. Ha, khusrin. Wa mal hayatad dunya, wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwa. Ha, permainan dunia, sesungguhnya udeb lam dunia la'ibun, main-main, wa lahwa, dan penuh dengan kelalaian. Ha, ureueng nyang lalée ngon donya han geurumpok ibadat, singoh uroe kiamat keukai lam nuraka. Nyoe awak droe keudua keuh. Na saboh glah dua keuh? Ha. Nyoe keuneuk ngieng kali nyoe soe juara sa. Ateueh balek? Ateueh muhara. Ha. Soe nyang tukang cok juara keuneuk kalée. Nyan barô kupatéh awak jak beuet. Ha. Mang kadang kamu tok. Hana ilong hana kuat preh bagok. Nyoe keuneuk ngieng awak droe keudua, padum droe awak droe keudua lokal? 22. 22 droe. Nyan 22 droe nyan keuneuk ngieng soe cok juara. Nyang ka teuntée awak kah keuneuk ngieng soe juara sa, soe juara dua. Nyan atra ceramah, atra pidato. Beuet. Oh, atra beuet. Beuet. Nah, atra nyang teubalée nyan sabab na ujian geuyue kheun kitab di teungku. Ha, geuyue baca kitab di panggong Muharram. Keuneuk ngieng soe juara sa. Meunyoe hana meurumpok juara, nyan berarti awak droe keuh ka kajak peungeut lôn keunoe. Hafai ya biar cung pengurus. Na nyang hafai? Na nyang buka kitab? Bang, bang tu hafai. Hah? Bang tu hafai. Nyang hafai, hafai tu, nyang baca kitab, baca kitab tu. Na lomba pidato, lomba baca kitab. Lomba seulaweuet. Lom pidato tu. Pidato, ci teh. Lom pidato. Ha, ci droe keu lhèe keumala phon, ci teh. Barang kapeue jeuet. Judul peue judul? Ha, maksud meunoe. Kon nyang rencana keuneuk pidato droe keu judul peue? Kon nyang rencana nyang galak droe keu peue masalah berbakti kedua orang tua, peue masalah kelebihan ileumèe. Nah, hana baca teks di panggong. Hai, bagi teks apa tu panggong? Ah, ci teh lé. Idroe keu putra nyang galak ka pidato, nyang biasa ka pidato-pidato di kampung, masalah peue? Lah na tahu pidato, ikot cerdas cermat lah. Ha, ikot cerdas cermat, mesti kita ikot lomba pidato, idroe keu nyang galak keu masalah peue keuneuk peugah. Peue masalah seumayang, peue masalah puasa, ataupun masalah jak beuet, peue masalah berbakti kedua orang tua, masalah peue galak keu? Berbakti kepada orang tua. Ha, ci surah. Meuci pidato. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hana ci dah ci peugah. Nyoe kuteh nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Kim. Ayo, Kim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. وعلى أمور الدنيا والدين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Pertama-tama, di awal langkah yang paling utama, mari kita sama-sama memuja di atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana dengan Allah Ta'ala yang telah menjadikan langit tujuh lapis dan bumi tujuh lapis. Dan penghormatan saya kepada Abuya selaku pimpinan Dayah Nauhul Budi dan kepada seluruh teungku-teungku dan umi-umi yang telah mengajari saya sampai sekarang. Dan sejak lama saya perpanjangkan mukadimah, langsung saya masuki dalam acara pidato saya yang berjudul Berbakti kepada Orang Tua. Ya. Ka. Nyan ka lheueh mukadimah. Até ka tameuli pidato kiban takheun. Teungku-teungku sekalian. Teungku. Teungku-teungku banmandum. Nah, meunan. Teungku-teungku banmandum. Ha, tanyoe nyang na mak teumantong nyang na ayah teukiban, nya, ci peugah ju. Teungku-teungku, tanyoe nyang na mak, nyang na ayah. Ya, ya. Bu tatem beubakti keu ureueng chik. Peue nyang geupeugah geupatéh, tapi tajak beuet tajak, bèk tabantah, meunyoe tabantah jeuet keu aneuk durhaka. Hadirin rahimakumullah. Hai. Bang Puanda lakèe tripod dah. Ah, berapa kah ini ya? Bu tatem peue nyang geuyue lé mak ataupun lé ayah até. Ho nyang geuyue jak bu tatem. Tapi meunyoe geuyue jak bèk bak buet brôk. Enggak, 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 enggak. Meunyoe geuyue jak bak buet brôk? Bèk tem. Toh contoh. Iya. Tayue jak, tayue hana péng keu jeuet keu aneuk tuha. Juak tuha boh amplam gob. Oke, oke, tes tau. Nyang beutôi. Geujak cue boh amplam gob. Yue jak cue boh amplam gob, ataupun jak cue péng gob. Dan geuyue mita bak tanyoe. Gobnyan mangat that pajoh-pajoh tok. Padahai gobnyan nyang lheueh mita keu tanyoe, tapi tanyoe nyang geuyue nyan bèk tatem, meusti tatem cit bèk sampai tapeubuet lagan, tamita, nanti tamita seudeukah, tajak bak terminal, tajak bak lampu merah. Tajak mita seudeukah. Nyan jeuet meunan? Nyan jeuet asai bu tatem, meunyoe geuyue cue-cue bèk tatem. Buet nyan han geubi lé Allah Taala. Kiban lom? Tahan lom. Geutanyoe bu tapatéh nyang geuyue masa tanyoe. Ya, ni. Amulang deh. Bèk delai-delai that. Bèk tapubuet watèe 'oh geuyue lé mak. Batang ni, ni batang wanya. Maksud saya dengan apa yang geuyue piôh. Bu, tapiôh deh, tabantah bèk takheun. Mak, siat teuk nyan, siat teuk ka peuduek-duek dia hana piôh-piôh. Neuham mak meusti na bloe ureueng peue bak tanyoe. Hana peue, hana peue. Hana peue. Hana meusu. Hana meusu. Hana su. Hana su. Peue ayo? Mi teh han kon mi meusu. Pura-pura na mi, tapi kon mi. Man Muharram na lé ureueng eu. Até Muharram? Tangi nyang ilèe. Sidroe keu peureulèe bubèk na ureueng. Aneh ureueng. Bèk le that ureueng. Ha, tapeugah bak ureueng bèk le that. Ha. Ka lanjut ju. Nyan teukeudi-keudi geupeugah lé mak teuh. Hai nyak bèk lé kamé api, nyan kiban tapeureumeun. Hai takheun, gak mak inoe kukubah. Meuhan meusti 'oh geuyue lé mak geujak bloe ata mak, ata pli, bawang. 'Oh geuyue lé mak teuh, bu tatem meusti dak, bèk han tatem, bèk tabantah, payah tapatéh. Meusti geuyue lé mak teuh meunyoe tanyoe na sifeuet gèt, ban geuyue lé mak teuh tajak aju. Geukheun, meusti ban geukheun, meugeuyue bloe tan ka takheun lé tanyoe. Meusti geukheun lé mak teuh. Ha. Pane su hana mi, taruh. Hai nyak, hai nyak, keunoe kajak lé. Meunyoe ureueng na gak geupike ju peue nyang geuyue geuteupeue. Tapi meunyoe ureueng brok geubantah. Meulah geukheun, Hai kujak lôn wak duek ideh lé saat na ngon ku ipreh. Padahai hana ngon teuh ipreh. Nyoe ka tapeungeuet mak teuh lom ka na desya lom. Oh, ka desya teuh lom. Ka abéh. Gohlom lah. Hana teupeue, hana teupeue lé. Oh, ci peugah nyang peue-peue benda. Huköm lôn peugah ngon Keumala. Huköm. Huköm taát keu ureueng chik. Huköm patéh mak, patéh yah, nyan kiban huköm? Sunat peue wajéb? Wajéb. Wajéb. Ha. Meunyo hana tapatéh mak teuh? Meunyo hana tapatéh mak. Meunyo tapatéh mak teuh na geubi pahala. Meunyo hana tapatéh mak geubi desya. Tapi, meunyo geuyue bak buet maksiet, bak buet desya na geuyue patéh? Kong lari. Hareuem. Ya. Hareuem. Ha? Hareuem. Ha, hareuem patéh, hana patéh. Ha. Habéh ya? Ingat lé lom. Peulom lé. Óh lheueh nyan peusan beu. Peusan keu ureueng dayah keu keungon meuseu cuntoh. Nyoe tanyoe bandum nyang ka trok dayah Rohul Mudi, hai teungku-teungku ngon lôn. Nyang na mantong mak neuh. Nyang na mantong ayah neuh. Beu neuseumatéh, beu neujak beuet. Ha, ilôn hana lé ayah lôn. Nyoe lôn jak beuet. Cit adak lôn aneuk yatim, kareuna kiban, nyan jipeugah. Meunyoe keu mak, meunyoe keu ngon geutanyoe nyang na mak, nyang na ayah, teumantong geuyue jak beuet. Pura-pura na ureueng ikeue, nyan kiban tapeugah. Nah, contoh. Pesan untuk kawan-kawan. Jadi kesimpulan lôn bak pidato nyoe, tanyoe, meuseu ngon lôn nyang na mak na ayah mantong bu tapatéh peugah lé mak. Lagèe lôn hana lé yah ku hana soe lé, hana soe lé peugah. Nyang na mak ku tok. Tapi sayang ku cit keu mak. Jadi tanyoe nyang na mak na ayah teuh mantong bu tasayang, bèk taseuôt-seuôt mak teuh. Beungèh até mak teuh tanyoe durhaka jeuet keu aneuk durhaka lagèe maleng gundang. Oh, lagèe maleng gundang. Lheueh nyan lom. Geutanyoe nyang na mak na ayah teuh, harôh tabeubakti, nyak bèk jeuet keu aneuk teumurka. Meunyoe tanyoe han tapatéh haba mak teuh, han tapatéh haba ayah, nyan jeuet keu aneuk teumurka, hana buet sapeue. Meunyeusal singoh ureueng han jeuet keu aneuk nyang saleh, tapi meunyoe tanyoe tapatéh haba mak teuh, singoh mak ban geu-eu tanyoe seumatéh geumeudoa ngon beureukat doa ma tanyoe teukabul sampoe jeuet keu ureueng sukses nyan gara-gara doa mak teuh. Jadi, ka sép ék noe lé. Akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka huluk. Kami. Rahmat. Ira keupeue judul huluk? Itu berbakti orang tua. Berbakti ke orang tua tadi. Lé gampông kong ka ceramah berbakti pada orang tua. Ci ceramah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarana bisyukri walidaini ihsani ilaihima wa hasana alal tibtighani. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Buat langkah yang pertama, marilah sama-sama kita akan memuja dan memuja Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah nyang ka lheueh geujok keu tanyoe sehat badan, waras pikiran, sehingga kita dapat berkumpul nyang Muharram-Muharram berbahagia nyoe. Takzim penghormatan saya kepada pimpinan Dayah Rauhul Mudi Al-Aziziyah Abia Jiniek, Teungku Muhammad Yusuf M. Nasir, nyang pertama ulôn peugah. Pada wahai teungku-teungku nyang lôn sayangi, nyang lôn bangai adalah teungku-teungku nyang na di sinoe. Selawat bernadakan salam kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan tanyoe lam udeb teuh beuna taseulaweuet sigoe, dua goe, lhèe goe, peuet goe, limong goe, atawa 1000 goe. Seulaweuet bernadakan salam kepada Baginda, beuna taseulaweuet, seulaweuet Sallallahu ala Muhammad. Nyang meunan pih jeuet. Walaupun irama-irama laén, walaupun seulaweuet-seulaweuet laén, atau beuna taseulaweuet keu Baginda nyang besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaseb meunoe keuh mukadimah dari ulôn tuan. Sekarang ulôn tuan nak bi cerahan nyang tak menghormati ibu. Haji Halim menunjukkan begini kalian yang tak menghormati ibu. Wahai kalian yang tak menghormati ibu, yang menyepelekan ibu, yang rendahkan ibu, malam ni lihat. Tidak ada tausiah, tidak ada ceramah. Tapi langsung dibuat. Begini cara sayang kepada ibu. Banyak orang yang tak bersayang kepada ibu. Dulu dia gendong keudéh Palembang ke Mekah, balik lagi belum tentu dapat 1 rupiah untuk melahirkan engkau. Kamu pikir enak itu melahirkan engkau? Ada satu anak berminta uang dengan emaknya. "Mak, kasih uang mak 10.000, nak beli jajan untuk buka puasa." "Tunggu dulu ya nak, aku ambil dulu." Kalau meunyoe mak lakèe bak aneuk kiban, "Nak, kasih uang 10.000 untuk buka puasa." "Tunggu dulu ya mak, aku tanya istriku dulu." Apa tanya istriku dulu? Zaman dia melahirkan kau, dari 19 10 hari kau menumpang di perutnya, tidak kau keluar-keluar. Sampai dia tidak puasa 30 hari, dia mengganti qada. Tahun pertama tidak akan puasa 30 hari, saat menyusulkan tahun yang kedua tidak puasa, 30 hari yang tak puasa, saat menyusulkan tahun ketiga 30 hari dia tak puasa. Macam mana kalau kita tidak berbakti kepada orang tua? Nyoe ka ramé nyang na kuteumé nyang hana meuhormati ibu. Watèe geuhôi, "Nyak, kaseb nyak kamé HP kajak beuet. Preh lhèe mak upabeh rengket lé nyoe." Nyan jeuet lagèe nyan. Pane jeuet lagèe nyan. Nyan lagèe tabantah mak teuh. Na lom ulôn peugah watèe geuhôi mak, "Mak, mak, neubi péng mak 2 ribèe." "Hana péng nyak, gohlom lôn cok bak ayah teuh." Ma neujok péng, sampai taranggong 2 ribèe péng sampai taranggong. Tatem meulengket bak keudè demi nyang tak menghormati ibu. Na ilakèe péng iseuôt mak, nyang hana neubi, yok po mua neukeudeh. Peue hana neubi péng, 2 ribèe kriet neukeulong. Hana nyak péng, 2 ribèe tanyoe meungkot gohlom lôn bloe. Peue hana neubloe, leubeh neubloe neupeugah hana, neuseumeungeut. Hana hai nyak hai, neupreh ilèe. Peue hana na, ya peue mua na. Nyan, nyoe sakét até mak teuh, geukheun kah jeuet keu bui. Meunyoe ék até, biet sang jeuet keu bui. Makanya, bèk digadoh tapeuhék mak teuh, tapeujra mak teuh, gadoh tapeucila mak teuh. Mam nyang geuyue mak teuh. Neuk, jak com plam gob dua boh. Nyan tatem peubèk. Mé tatem. Aku desya teuh. Desya mak-mak teuh. Aneuk-aneuk desya, kupeue jak tem aneuk. Ka tuha mantong bangai. Nyoe 2012 ka. Na lom, lam lôn teumé nyang tak menghormati ibu, na sidroe aneuk miet ijak bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, izinkan aku mati syahid, karena orang yang mati syahid itu tidak akan merasakan sakratul maut illa kal qaf, seperti cupitan pada tangan. Izinkan aku mati syahid, karena orang yang mati syahid itu tidak akan merasakan azab kubur. Izinkan aku mati syahid, karena orang yang mati syahid itu tidak akan merasakan hisab, langsung masuk syurga." Nabi bertanya, "Alaka min ummin, ibumu masih hidup? Ibumu ada di rumah?" "Ya, ada." "Idhab fatamal jannah, urus tapak kakinya, akan kau dapat syurga di sana. Tak perlu kau mati syahid, urus tapak kakinya, akan kau dapat syurga di sana." Kalau kau urus tapak, akan kau dapat syurga. Kalau kamu urus badannya, kepalanya, pasti kau dapat syurga di sana. Nyoe peue lom dan peugah masalah mak ngon yah. Nyoe keusimpulan lôn bacut-bacut, wahai Belum. Kalau habis. Oh, kalau habis. Belum simak pidato kah. Oh, kalau habis, habis, boleh je habis. Sidroe keu kapeugah droe keu lé. Ha, nyoe droe-droe deungon lôn nyang na inoe di dayah Rohul Mudi. Nyang ka geuintat keunoe tanyoe macam-macam model tu. Na model lagèe nyoe, na model lagèe nyoe, na model lagèe jih. Na model lagèe Teungku Keumala, na lagèe model lôn. Ha. Beutôi lagèe biasa peugah model lôn. Phôn jak model klik. Model Teungku Keumala, model phôn jak. Lagèe biasa, tapi na cit mo waga-waga. Beutôi, klik cit. Na, nyang Meulayu na klik. Kan? Bunoe teupeu lé neugli. Ka, hantan. Malam nyoe ka lheueh klik? Belum. Belum. Inahan neugli? Bèk klik malam nyoe, na bah klik. Droeneuh nyoe Teungku Buloh neubi wasiet lé keu pemirsa hai keu hadirin. Nyoe pura-pura nyoe that jai ureueng ngon watèe Muharram tu teuka peunoh ho. Jadi neupeugah, nyoe tanyoe inoe dayah nyoe. Lagèe nyang ka neungieng lé droeneuh pakriban. Na ureueng lagèe nyoe, na ureueng lagèe nyoe, nyoe tacok contoh nyang gèt-gèt. Ha, tanyoe nyang mantong na mak, nyang mantong na ayah, hai syedara meutuwah beuneupeudeh. Nyoe lagèe-lagèe kamoe nyoe, nyang ladôm hana lé mak, nyang ladôm hana lé ayah, nyang ladôm hana mak hana ayah, nyang ladôm na ma na ayah tapi hana mupat ma hana mupat ayah. Kiban geutanyoe. Ha, hai syedara-syedara meutuwah ka meusapat dikeunoe. Beulagèe saboh ma, beulagèe saboh yah. Bèk tameupiké-piké. Ci peugah lé wasiet beu. Meunyoe meuseu ka tapeugah lagèe nyoe, beuneupatéh, wahai syedara-syedara lôn, wahai abang-abang lôn, wahai adék-adék lôn, bapak ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang lôn peugah nyoe adalah mak deungon yah hinoe, meuhana taturi mak, hana taturi yah, meuseu bebe soh geuboh, bebe 3 thon umu geuboh. Hana taturi droe, hana taturi yah, hana lé taturi mak, di putra nyang na tapajoh. Bang ka tajak keunoe u dayah nyoe, nyang teuh mak teuh. Mak bunda, ayah di Abia. Nyan ayah rohani. Nyan beuneupatéh nyan, wahai syedara-syedara lôn, wahai abang-abang lôn, beuneupatéh nyan bacut. Sabab nyan peureulèe-peureulèe that-that. Udép nyoe, tanyoe peureulèe keu ileumèe, kon peureulèe keu HP. Kon peureulèe keu ngon, kon peureulèe keu maksiat. Ka lheueh geupeugah lé Abia watèe hinan nyan, donya nyan kon musoh ngon Allah. Dari phôn geupeugöt ka musoh ngon Allah. Kiban geukheun lé Allah, "Nyoe lôn ka lôn peugöt droe keu donya, tapi lôn teutap musoh ngon droe." Kon ka lheueh geupeugah lé Abia. Watèe beuet ureueng nyan, nyan meuhana ka ék, nyan ka gawat. Hana dia. Nyan tanyoe meuseu na beuet-beuet meugreb-meugreb beuna taék. Nyoe kuliah deungoe lôn meuseu tajak dayah Rahul Mudi nyoe. Tateubiet ayah hana lé, tateubiet luwa geureubang. Geusiksa ju. Meuseu tateubiet, nyang hana tateubiet lam geureubang, hinoe sabe-sabe taduek lam dayah walaupun hana taék beuet sakét teuh, nyan phui geuazeueb. Lôn deungoe-deungoe. Meunyoe tateubiet lam luwa geureubang, meuseu lagèe tajak u Basi, lagèe tajak u Keudè, nyan rhot ju azeueb ateueh ayah. Nyoe. Nyoe, nyoe Teungku Keumala. Ya. Geupeugah lé Teungku Buloh, meuseu tanyoe hana taék beuet. Tawé-wé keudroe teuh tateubiet hana talakèe izin. Nyan geuazeueb yah dalam kubu. Nyoe meunan. Pakon nyoe? Desya deh keuh? Pakon desya? Melanggar. Melanggar peraturan. Ha, kan? Ha, melanggar. Ha, ngon Allah Taala. Hai hana taék beuet. Allah Taala geuyue jak beuet geutanyoe. Nabi geuyue jak beuet geutanyoe. Ha, meunyoe teukeudi tateubiet kan desya deh. Teuma meunyoe lagèe awak nyang jak-jak u laôt hana ilakèe idin nyang kiban? Nyan, ha? Lakèe desya hana ilakèe idin, meunyoe maté inan teu. Lagèe droen peugah ya. Lôn nyan jinoe bak ka geupeugah biang na lé lôn jak. Ah, oh, di droeneuh na rôh jak si ureueng nyan? Oh, watèe hana lôn teupeu. Hana lôn teupeu. Nyoe na jak mantong? Hana lé nyoe. Hanya di na, na soe. Makanya watèe tajak keunoe u dayah bèk keudeh tateubiet keudè, mak tanyoe i rumoh cula calo geumita péng geujak u blang, jak u blang rhot keunoe, geurup le keunoe, han jeuet meugeujak pih, ban geuék blang, ka payah urot lom bak gob, ka iteubiet sen lom. Ka geujok keu tanyoe lom, ka iteubiet sen lom. Ka geujok keu abang lom, ka iteubiet sen lom. Kiban cara? Geujok péng miseue geuatô upah mak tanyoe 200. Sibuleuen 200. Geujok keu aneuk beuet, keu tanyoe miseue geujok 100. 100 teuk tinggai keudroe geuh. Geujok keu abang, bloe-bloe rukok, bloe-bloe nyoe, bloe-bloe jéh, han dan teupeu piasan pih bloe, ka 50 ribèe. 50 ribèe teuk geubloe eungkôt. Geubloe nyoe, geubloe jéh. Ék sép man, cula calo geumita péng. Tanyoe geujok péng 100 nyan, kon tajak bloe-bloe untuk ék taék beuet tanyoe miseue tapajoh makanan. Meunyoe tanyoe pajoh makanan, ék taék beuet. Ban tabloe ék tapajoh makanan nyan, ék beuet nyan ka meurumpok pahala. Ma miseue geujok péng i mak teuh 100 ribèe, tajak keudè, tabloe nyoe, tabloe jéh, tabloe piasan nyoe, tabloe piasan jéh. Meutateupeue piasan dan tabloe nyan ka desya izin dan. Meunyoe mupok dinan soe, ka lheueh geupeugah lé Teungku Said. Meunyoe tanyoe hana talakèe izin bak gurèe-gurèe tateubiet u keudè, maka meunyoe awak droe keuh mupok, meunyoe awak droe keuh hanyot lé laôt, maka awak lôn hana jak eu. Keu jeuet kana hana izin. Meunyoe na izin, meusigohlom mupok ka kujak. Nah, meunan geupeugah. Ah, nyan, miseue tanyoe na izin tajak, sang insya Allah seulamat. Meunyoe hana izin, nyan seulamat-seulamat na. Wallahu a'lam. Nah, oh, nyan ka peugah bak awak nyoe. Kana aneuk yatim laén di inoe. Nyoe awak droe keuh nyang ka kaya beuet keunoe. Nyoe tanyoe-tanyoe nyang ka tabeuet keunoe. Nyang tapajoh bu bak dapu umum. Nyan breueh pané. Tapajoh eungkôt. Eungkôt nyan pané. Péng jajan, péng jajan nyan pané. Ha. Nyan. Cocok tanyoe talanggar peuraturan inoe dayah nyoe. Ha, peue hana sayang teuh tanyoe keu ureueng nyang ka geumita péng geubantu tanyoe. Meulapéh-lapéh desya teuh hai syedara meutuwah. Hai syedara meutuwah, nyoe lôn neuk peugah saboh teuk, nyang yatim, nyang piatu, nyang hana lé mak, nyang hana lé yah. Nyoe Abiya geumita péng untuk tanyoe aneuk yatim pajoh bu bak dapu umum. Breueh inan tacok. Kuah inan tacok, eungkôt inan tacok. Ji kira-kira, ka lheueh geupeugah lé Abiya, sibuleuen abéh péng geuh 125 juta. Nyan, nyang ka kiban geumita péng Abiya. Geujok keu tanyoe aneuk-aneuk yatim. Meunyoe tapeubatat droeneuh, kiban lé. Hana sayang bak droeneuh, meuteumé éh tan Abiya gara-gara geujak keunoe, geujak keudeh, geuwék keunoe, geuwék keudeh, ka mita péng keu tanyoe. Wahé syedara-syedara, tanyoe beuseumatéh dalam dayah nyoe, walaupun dayah nyoe ubeuet, walaupun dayah nyoe rayeuk. Nyang seukeudar ala kadar, maka tanyoe beuseumatéh dalam dayah, walaupun dayah nyoe dayah laén beuseumatéh teuh. Cula calo geujak mita péng, meugeuéh hana geuteumé, gara-gara geumita péng keu aneuk yatim. Rasulullah geuyue sayang keu aneuk yatim. Maka tanyoe beutasayang cit keu aneuk yatim. Teumasuk keudroe. Droeneuh yatim bukon? Nyoe lôn aneuk yatim. Meunyoe ureueng aneuk yatim iplueng dayah nyoe kiban? Kiban huköm lagèe tapoh mak cit ureueng. Lagèe tapoh mak. Ha, kon nyan lé ipeuabéh breueh lôn, lé ipeuabéh ié lôn, ipeuabéh dumpeue-dumpeue. Dudoe hana item jak beuet lé. Nyan pakriban, na payah bayeue? Nyan. Ha? Nyan item bayeue. Beupak po nyang keujeuet. Abiya geumita péng, cula calo geuh. Hana geuteumé éh pih geujak mita péng keu tanyoe. Tanyoe brong keunoe, brong keudeh, borong keunoe, borong keudeh. Abiya bri péng meuribèe lôn, ka bri péng lôn jak bloe bak kantin. Borong keunoe, borong keudeh lôn meulakèe péng lom. Abiya geujok, geujok, geujok. Sampoe ban ka 2 buleuen hinoe taduek. Ka jak woe gampông, kiban cara nyan? Hék, payah bayeue nyan. Droeneuh? Ilôn nyan hana, kon nyan hana nyan. Hana peue, ji peugah beutôi. Nyan lôn nyan nyang mo-mo nyan, alah, kiban lôn peugah. Yue bayeue biya nyan. Yue kuet tanoh nyang ka lheueh lôn gulong, yue kuet ié nyang ka lheueh lôn tueng seumayang. Geuyue kot bata nyang ka lheueh lôn gidong, geuyue kot putra nyang lôn mat inoe, geuyue kreh mandum, geuyue pasoe nyang pluek kuah, geuyue puwoe gampông. Taduek ateueh balée, nyan balée-balée nyang geuyue puwoe gampông. Kiban cara ka keuh lôn uroe nyan lah geulakée lheueh lé Abiya jén, ka teubiet. Oh. Ka ék lôn dong inoe. Insya Allah, ka ék lôn dong. Aneuk murid droe keuh ho ka? Oh, lôn. Ka keunan aneuk murid keunan kujok ka? Ho ka aneuk murid keuh? Soe-soe aneuk murid droe keunan? Hom, hana hantom lé. Kiban hantom lé dah. Padum droe keubiet aneuk murid keunan? Boleh. Banda. Soe-soe? Ya. Banda. Banda terminal. Banda terminal. Oh, Banda nyan. Oh, Banda nyan. Aulia. Andi, Denny. Soe lom? Idipa. Ah, Idipa. Cina. Cina. Ah, na ka peurunoe mau nyan? Na, hantom nyan, kalau peugah tak beuet dak. Ta meurunoe kunut dikheun. Alah, ku beuet lôn, peugah Abang Dani bos peugah lé Abiya. Abang Dani bos, Pak? Jadi, meunyo iyue lé Abang Dani, tem? Tem. Ah, berarti tak Abang Dani tu. Ah. Payah tapeurunoe tanyoe ngon nyan. Kon peugah, jak tameurunoe-meurunoe kitab, meurunoe kunut. Tameurunoe-meurunoe ayat seumayang. Ikheun mandum, alah, ai lôn kuikot Bang Dani ni. Aku, lôn kuai mulang droe. Nyoe malam singoh pakat Bang Dani, ya Bang Dani, ya, ya. Droeneuh na tugaih, awaknyan hana imulang, duek seutôt lé. Empat mulang. Ha. Dek ngon Andi. Lihat. Ha, jak keunoe lé Andi. Mula. Cuba tengok tak kau. Pinjam. Pinjam. Oh, ha. Ni lah, buku malam lemo dah. Lemo dah. Dah tengok nah. Tengok betul dah pada mana dah aja dengan Kumala. Droeneuh Teungku Kumala jeuet neuka tidak? Jeuet di teuboh. Ha. Jeuet neuh. Até ideh bak dayah gampông ka sideh peue biasa neukheun? Lah, lah, ka tanya, hana pengalaman. Hana pengalaman? Hana pengalaman. Ya, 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 ya. Hana pengalaman kena rok, kan? Ha. Meunyo meuseulaweuet na pengalaman? Kurang cit ya. Kurang. Berarti nyang le pengalaman droeneuh? Surah kitab. Surah kitab. Ini, droe keuh ka jeuet keu pidato? Karab. Ci teh sigoe. Ci duek inoe bak teungoh. Ha. Nyoe, pidato barang kapeue. Teungoh biya teh ngat taikot acara Muharram nyoe. Ci duek. Duek. Duek na yue. Ha? Barang kapeue jeuet. Ha, peue masalah kelebihan ileumèe, masalah jak beuet. Masalah peue keuneuk peugah? Ha, peue? Droe ngon Kumala lé pidato saboh treuk jeuet. Kelebihan jak mita ileumèe. Jeuet neuh. Ha? Kiban? Jeuet neuh kah? Oh, han jeuet nak peungeut Abiya. Ha, droe keu buloh ka abéh? Ka. Ha. Ha, ci teh bak Kumala lé sigoe rôn treuk. Ha, kelebihan nyang mita ileumèe neupeugah Kumala bupah that. Ha, ngat tapeuék hai. Ha, ngat tapeuék bak media kan ngat jak beuet ureueng tu. Ha, neupeugah ju kan. Hai ho neuh. Meunoe lagèe nyan. Nyoe tanyoe hai umat Nabi Muhammad, beuna tajak beuet mandum. Ha, meunyoe hana tajak beuet akan keujadian lagèe nyoe. Meunyoe tajak beuet, meunoe geubri balasan lé Allah Taala. Ha, karena ileumèe nyoe cukup penting, nyang mudah-mudahan nyan lah. Ci teh sigoe beuhayeue. Abiya neudeungoe. Lagèe seumangat droeneuh nak beuet. Droeneuh kiban pakon nak beuet keunoe. Ha, oi lôn kok beuet keunoe hawa lôn keu malém. Kiban cara tanyoe ngon malém. Nyang meunan neupeugah. Peue taéh-éh nyoe. Ha, peue tapreh-preh kulam reunang. Ha, peue preh-preh lheueh waterboom. Peue ngon maén-maén bola. Ha, ci peugah. Ha, assalamualaikum ju ilèe. Ha, nyoe teungoh biasa nyoe lusa ka tapeudong panggong. Inan, inan idong panggong, inoe ureueng meuribai. Ha, ci. Ka droeneuh, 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 droeneuh peugah. Neujeuet pidato pih bèk ramé that ureueng kan? Ya kan? Lôn hana tho pidato. Hana tho pidato. Nyang keu nyoe teungoh teuntèe. Ha, droeneuh peugah lagèe na surah kitab. Ha, lagèe na surah kitab ngon Bang Hasbi bunoe. Droeneuh peugah bèk ramé that ureueng, droeneuh pidato keuh. Droeneuh baca kitab keuh. Tamusom tu. Ha, tayue musom ureueng nyan. Ha, ka mulai ju ka teulat that ka puasa taéh nyoe. Ka puasa hana deungoe, udah. Nyan tu. 10 minit dah. Teuntang keulebihan jak mita ileumèe, ci peugah. Meunyoe tanyoe tamita ileumèe, peue beunallah Allah nyang meunan. Salam. Hei, jeuet, jeuet tu, ci. Inoe ka jeuet dai. Assalamualaikum warahmatullahi. Beugagah, meunoe teuduek hai. Assalamualaikum warahmatullah. Beugagah. Ha, ci. Droeneuh geulantoe Abu Keumala, Allahummaghfir lahu. Nan deungoe-deungoe Abu Keumala jameun keuh? Tahu, Abu Keumala. Gobnyan geubeuet bak Abuya Muda Wali. Ha, ngon Abon Samalanga. Ha, aneuk murid Abuya Kok Brat Malem nyoe. Neupeudong dayah i Paék Medan. Geupeutamong Islam meuribèe droe ureueng. Ha, Abu Syihabuddin Keumala. Droe Keumala gampông nyoe keuh? Abu Syihabuddin. Abu Syihabuddin Keumala. Peue gampông? Toe gampông droeneuh. Tapi hana lé nyang ka meuninggai ka jikuk trép ka. Teungku Syihabuddin nah. Kon Teungku Syarifuddin. Ka tuha nyoe. Ha, ya, boleh. Ha, biar peuleumah. Ci pidato jinoe peuleumah nyoe. Pidato ya lah. Ha, teuntang keulebihan ileumèe. Ka, assalamualaikum. Leumah biar kureueng jih. Kiban? Hana tho doa lôn pidato, hana tho pidato lôn i gampông. Kiban, surah kitab. Surah kitab ju. Surah kitab ju. Keulebihan ileumèe. Keren ju na gon surah kitab, ka tuleueng ko ji. Ci lé. Lôn nyoe mula. Hukôm kli. Na ureueng geukli lakèe mainan. Tapi geutem jak beuet. Na ureueng geukli jak beuet. Tapi hana geulakèe mainan. Nyan kiban hukôm? Gatai. Nya, nampak hai. Nyoe ureueng nan turi. Hana kah? Meuabia pih hana abia turi, hantom meurumpok ngon abia, dua goe na meurumpok ngon abia. Watèe geujak u Dayah Mudi dari Medan nak saweue aneuk u Dayah Mudi. Na meurumpok ngon abia, abia ngieng watèe nyan, mantong manyak abia, na abia kalon. Jadi, Kadang mulai lôn gohlom ka meuninggai. Oh, nyang keu gohlom lahé ka, gohlom lahé tanyoe ka meuninggai. Ha, peudeh meuninggai, kuburan di deh Medan. Nyoe droeneuh geulantoe Abu Keumala ukeue. Bereh? Bereh? Ha? Ha? Bereh? Kiban teuma? Na jadeh masalah jak beuet. Keulebihan ileumèe. Kiban biya peugah ureueng nyang droe nak beuet keunoe hai. Até uroe meurumpok phon, kiban biya peugah. Hai, tanyoe meunyo tajak beuet. Ha, teungoh teuh rayeuk teuh jeuet keu ureueng malém. Watèe jeuet keu ureueng malém, hanya meunyo jeumot na tamulang. Até jeuet keu ureueng malém, di tanyoe geubri keumudahan lé Allah. Nyan meunan? Ha, nyan keuh meunan jipeugah jih. Lagèe na naseuhat awaknyan ureueng nyan. Lôn jak beuet phon dan peugah lé Abuya Hidayah meunyoe na tamulang jeuet keu beuet teuh jeuet keu teungku. Nanda dah bimo, meunyoe bimo peugah pusok rok. Oh. Nyoe mo pusok rok. Ha. Ha. Pakon? Sabab mo lagèe ureueng inong peugah. Ureueng pusok rok, pusok jilbab-jilbab, boh lip. Hana uga leubeh. Meuseu tanyoe taduek inoe tamulang sampai patéh bak teungku, tanyoe akan jeuet keu ulama, ipeugah. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jadi kamoe meudoa droen beujeuet keu ureueng malém, beujeuet keu ulama. Ha, kiban geupeugah lé mak droen até gak saweue? Nyang geupeugah lé mak droen bak droen. Ha, hai aneuk meutuwah, kiban geupeugah? Hai aneuk meutuwah, geupeugah, yuk jak beuet bu malém, geupeugah bu jeuet keu lampu ayah lam kubu. Bu jeuet keu lampu ayah lam kubu, masya Allah. Ha, laén peue geupeugah lé mak lom? Na deungoe rayeuk meuseu mak mantong na umu bu ék peubangga mak. Meunyo mak panyang-panyang umu, beu ék peubuet mak. Ha, beu ék peubangga mak. Meunyo mak ka hana lé, bu jeuet keu lampu dalam kuburan. Ha. Oh, lé nyan keu adék kiban? Meunyo hana lé mak adék, peuseunang jok péng, hana péng. Na péng. Ha, meunyo teukeudi ka malém teupéng nyan meulimpah jai. Ha? Ha, bu malém ilée. Sabab meunyo hana malém teuh, ha, nyan hana geubi péng lé Allah Taala, gadoh tabloe marcon, keupeue péng. Ha, tapi teuka malém kan ka teuho mé. Ha, tapeudong dah, tapeugöt dayah, tabantu ureueng, tapeugöt seumeujid. Ha, kan kana faedah ke? Nyan gara-gara na ileumèe. Droen keu kiban geupeusan lé mak neuh nyan? Geupeugah, nyoe meunyo na panyang umu droeneuh, nyoe panyang umu lôn. Hana pi. Ha, mat dah. Ha. Ha. Geupeugah lé mak lôn, nyoe neuk watèe ka malém barô jeuet kawoe. Man, watèe ka malém, meuseu lôn hana lé, nyan beujeuet keu peungeuh até lôn. Beujeuet lôn preh droe keu bak syeuruga, bak pintoe syeuruga. Amin. Beugöt geupeugah lam dayah nyoe bèk batat-batat. Peugah, meunyoe batat-batat, susah mak i rumoh, peugah. Nyoe ban ka malém, beujeuet keu peungeuh lam kubu ayah, peugah. Jeuet peugah mak. Nyan jak woe ju. Nyan geupeusan. Na geupeugah bèk ka klik-klik. Nah, nyoe bèk lé klik-klik lé nyoe. Siat lôn saweue nyoe. Lusa lôn saweue lom, lusa lôn saweue lom. Jak saweue na. Jak saweue na. Geupeugah tok mangat lôn ék lôn hidayah. Mah na pu sie. Maknanya nak jak saweue lom. Hana lé, ndeuk mak meugang cék jak saweue lom. Ha, hana payah jak saweue. Ha, tanyoe teuga saweue, saweue nyan susah teuh. Roh tadai gampông kiban ka. Ha, 'oh watèe hana geupeugah. Ha, sang-sang sulet mak teuh. Ha, bèk gak saweue, peue gak saweue. Ilôn 7 thon kuak beuet meusigoe hana gak saweue. Ha, nyoe awak droe keu kajak beuet keunoe bak lôn. U dayah Ruhul Mudi. Berarti awak droe keu payah beuet lagèe lôn jak beuet. Meunyo teukeudi kajak beuet keunoe hana ka ikot lagèe lôn jak beuet, nyan hana jeuet keu beuet. ولا أقوى على النار الجحيم.